So ini sebenarnya kajian yang saya buat bersama dengan pihak Telekom, yang mana kita cuba untuk melihat apa isu-isu tentang pusat internet lah. So ni banyaklah maklumat dari sudut demografi. You nampak tak saya tengah share soal selidik pusat internet ni? Nampak. Nampak Okay. So dari segi demografi dia, kita lihat jantina, umur, pekerjaan dia, sebab kita nak tengok latar belakang kan pengguna-pengguna pusat internet ni, pendapatan mereka sebulan, itu suami dengan isteri berapa, sama ada mereka ni ahli pusat internet atau tidak, dan ini kita nak tahulah pusat internet kat mana sebab kita memang blast di seluruh kawasan ataupun di seluruh negara. Demografi. Tak, ya dia kepada mungkin skala-skala ataupun range lah umur. Okey, kemudian pusat internet negeri. Data apa? Data nominal juga. Nominal juga kan? Okey. Kekerapan tujuan saya datang ke pusat internet adalah untuk mencari ruang pemasaran.
kita perlu coding terlebih dahulu. Kita perlu codingkan dia terlebih dahulu. So saya suka download kat sini sebab saya tak nak kacau dia dekat data yang asal kan. Alright. So katalah macam ni, kita kena dalam kita nak menggunakan SPSS class, you all kena ada satu coding yang standard. Maksudnya dia konsisten untuk sesuatu variable tu. So dalam konteks ni, kalau lelaki dengan perempuan, berapa kod you nak bagi-bagi lelaki, berapa kod you nak bagi-bagi perempuan? 1, 2. Okay, contoh satu lelaki, 2 perempuan kan. So apa yang you kena buat ialah daripada yang ni, saya katakan tadi dalam SPSS kita tak boleh masuk perkataan kan, kita kena masuk coding. Jadi kita kena tukarlah 1, 2, 1 dan juga tidak bekerja dan sebagainya pun kita kena codekan juga. Okay, so contohnya saya just nak tunjukkan yang ringkas sajalah. Okay, kalau jantina and then mungkin umur ni saya tak perlulah sebab saya tak nak apa nama ni, tak nak coding banyak-banyak kan. Okay, yang ni ya dengan tidak. Ya, satu untuk ya dan satu untuk tidak lah. Semua ya setakat ini. Dan kemudian yang ni ya atau tidak, kita abaikan yang ni. Okay, yang ni adalah nilai dia. Nilai data ataupun nilai bagi soalan like skill. Okay. Okay, untuk kita bawa masuk ke dalam SPSS, kita buka SPSS. So now bagi yang untuk kita mulakan file yang baru, so kita akan mungkin kita terus namakan ataupun kita gunakan kita buka file yang baru kat sini, kemudian kita baru namakan kemudian sebelum kita masukkan data ni kelas dalam SPSS ni, kita kena masukkan ataupun kita sediakan perumah dia. Ya, so kita klik pada variable view. Yang tadi kita ada apa? Jantina kan? Jantina. Okay. So kita jantina dalam bentuk numerik jugalah sebab kita hanya nak masuk 1 dan 2 saja kan? So numerik kat situ. Dia punya ni abaikan tak apa dekat situ. Decimal biasanya saya suka kosongkan supaya kita tak nampaklah 1.0, 1.2, kita nak 1212 macam tu. Dan label ni sangat penting kelas sebab bila kita run dekat output dia akan gunakan label ni untuk beritahu kita sebenarnya data ni merujuk kepada data yang mana. So, sebab tu label kita kena masuk dan kalau dalam konteks ni kita masuk baliklah jantina. Value juga sangat penting. Ini yang saya katakan kena guna secara konsisten. Macam tadi kita tentukan berapa? Untuk lelaki kita guna berapa kelas? 1. Okay, so kita masukkan value 1. Label dia ialah lelaki. Dan pada add. Nampak tak? 1 dah masuk kat situ. Nampak. Okay, so untuk perempuan kita masuk Nampak. label. Right. Dan kedua kita masuk perempuan. So okey sajalah sebab kita ada 2 nilai kan. Ke you nak masuk 3 pondan kat sini. Satu dan 2 saja dan kita dah ada nilai 1 dan 2. Alright. Then yang ni tak apa, yang tengok dekat measurement. Nampak tak di situ dia ada 3 pilihan. Nominal, ordinal dan skala. So yang mana kita nak ni kan? Nominal. Nominal lah, berbalik pada yang kita belajar tadi kan. Dia berbentuk nominal. So habis satu rumah. Kalau kita klik pada data view ini, nampak tak jantina, kolom jantina sudah ada di sini. Dan kalau macam saya ada 1600, bila saya copy paste, saya akan ada, saya punya data ni dia akan turun ke bawah sampai 1600. Okay. Katalah contoh macam ni, saya ambil dalam 23 saja. Sekarang ni saya pergi dekat Excel, you tak boleh nampak lah kan. Saya just copy saja nilai tu. Dan kita pergi dekat mana kelas? Variable ke data view bila kita nak masukkan data?
Data view. Yes, kita pergi dekat data view. Okay, dan pastekan saja. Nampak tak dia 2121 dah ada kat situ? Nampak. Okay, alright. So katalah variable yang kedua, saya nak masukkan keahlian. Ya, keahlian pusat internet. Setelah saya guna perkataan ahli saja, masih numerik, decimal saya nak buangkan dan saya nak masukkan label. Label dia ialah keahlian pusat internet. Perasan tak kelas, untuk name dengan label ni, name ni biasa kita akan guna yang paling ringkas sekali. Ya, tetapi bagi label kita masukkan yang penuh supaya bila kita run dekat output nanti, data tu akan lebih cantik lah sebab dia akan tulis keahlian pusat internet. Ya, okay. So apa value dia? Balik kita punya file tadi. SPSS tadi. Boleh nampak tak SPSS yang saya share ni? Okay. Sekarang ni macam tadi kan, apa yang saya buat ialah saya dah masukkan dua variable tu, jantina dan juga ahli, dan data coding saya dah masuk satu lelaki, dua perempuan betul untuk jantina, keahlian satu untuk ya dan dua untuk tidak. Jadi sekarang saya nak tunjuk contoh macam mana kita boleh masukkan data untuk data-data berbentuk ratio pula ataupun nisbah lah yang berbentuk Likert scale 1 hingga 7 tadi. Ingat tak saya tunjuk tadi kan? Ya, data saya lah 1 hingga 7. Jadi sementara menunggu you all masuk tadi, ini adalah contohnya item yang mengukur konstruk yang pertama tadi, iaitu relative advantage. Remember relative advantage kan? Sebenarnya banyaklah ada item dia, tetapi saya hanya ambil 3 saja. Dan label ni penting kita masukkan, just copy saja ya kelas, copy saja daripada item kita yang penuh tu. Tak apa dia panjang, sebab bila kita ada label yang complete macam ni, kita tak akan mix up dengan ni item ni mengukur yang item yang mana item 1 ke item 2 Jadi kita masukkan label penuh daripada soalan item yang kita masukkan. Dan untuk yang ni kita kena bagi dia punya coding ataupun nama yang ringkas. Contohnya macam tadi relative advantage kan. Betul tak saya punya ni? So kita yang ni saya nak namakan sebagai RA1. Okay. Jadi RA1 ni merujuk kepada item yang pertama di bawah relative advantage. So coding ni kita je yang tahu. Maksudnya kita je yang faham sebagai penyelidik. Ya, jadi gunalah kependekan apa pun tetapi sesuatu yang bermakna yang you all boleh ingat. Sebab you all yang buat soal selidik ni kan. Yang kedua, saya nak bagi nama apa? Nak bagi nama apa? Dia di bawah konstruk yang sama. Jadi saya kena kekalkan RA, betul tak? RA2. Jadi dia jadi RA2. Ini RA3. So maksudnya kita tahu 1, 2, 3 maknanya untuk konstruk ni ada 3 item yang mengukur pada konstruk ini. Ya? Okay, so katalah saya pergi dekat data sekejap. Saya pergi ambil data bagi konstruk ini, contohnya yes. Yang kedua dia mengukur BA1 ada fix dan BA2. Okay, contoh saya bagi 2 je lah So sekarang ni saya ada 2 konstruk. Konstruk RA ada 1, 2, 3 soalan. Benefit ni ada 1 dan 2. Okay, dan kali ini adalah dalam bentuk variable kan. So kita pergi balik ke yang ni, kita kena masukkan dia punya nilai value lah. Contohnya value 1 apa? Sangat Tidak setuju. tidak setuju dan 7
sangat setuju. So yang ni maksudnya kita dah bagi nilai value dia. Kalau yang untuk yang ni kita tak perlu dah nak type satu-satu, kita just boleh copy Copy. saja. Saya tak admit untuk Syairah Okay, sekarang ni kita dah masukkan yang macam ni. So kita pergi baliklah kepada kita punya nilai tu tadilah So saya ambil lebih kurang. So kita balik kepada variable view. Untuk ni kita masukkanlah nilai dia. Sekarang ni kelas kita sudah pun ada beberapa data lah. Tapi sebelum kita terlupa, kita save ni adalah trial